Aló. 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 Malo. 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 Malo, mein Name ist Mando. Hi. Ich darf heute Ihr Kommentator sein. Ohne Bärchen. Alex ist live. Ja, das könnte hingehen, wa? Das könnte hingehen, genau. Geht's uns allen gut? Sind alle tutti? Alle gesund und munter? Ich denke ja doch schwer. So, wir starten mal wieder rein. Ich sag, wir starten wieder rein mit Pokémon. Pokémon Legenden Arceus. Bitte bim. Hoppa, gleich. Gleich, gleich. Gleich auf Streaming wechseln, weil geht schon wieder rund. Du kannst. Hallo, hallo, hallo. Du kannst Platinpunkte haben. Psst, psst. Was für Platinpunkte? Ah, stimmt. Wir waren da herum. Ja. Level 55 Dinger, jetzt schon ganz schön high-levelt. Damit hätte ich jetzt wahrscheinlich nicht gerechnet, aber sei's drum. Gift Tip is not very effective. Schutzblume, Schutzblume, Blume, Blume, Schutz. Wir brauchen noch Level Magmar, definitiv. Voilà. Oh, hier schneit schon. Nice. Knirschmineral. Wo is denn das? Da is ein Boss. Machen wir das gleich noch weg. Nummer 1. Squawkly. Come on. Oh no. Ha! Okay. Können wir uns jetzt um Skorgro kümmern. Wir bekämpfen das so ein bisschen. Was gesagt mit Tornupto? Ah, noch mehr Helmfeuer. Vielleicht hängt man dann einen Hit. Hallo, du bist geheilt. Ha! Ey, nur Level 77. Ah, is ja noch nicht viel hin. Ja, ja. Ja, doch, is wurscht. Schön. Oh. I think that hurts. That hurts a bit, I guess. Scheiße. Das ist ein bisschen schlecht. Tank i en Hit? I tank doch kan Hit nit für. Naa, i tank kan Hit für Stukka grad, oder? Obwohl. Wurscht, probiere mer's. I weiß nit, ob i en Hit tank. Okay, jetzt derf er dreimol angreife. Jetzt tank i en gewiss nimmer. Jetzt kommt der zweite. Nicht so gut. Kann natürlich aa probieren, dass i's fang, gell? Ah! Probiere mer's. Mag i haben? Rin! Easy Snack. Easy Snack. Warum hat mi denn vorher keiner gefragt? I hätt eich geweest haben kennt, dass i's hier hat. I muss emol heim zu. Blub, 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 blub. Ja, ja, halt die Schnauz. Wo is denn unsere Basis nochmal? Ah, lalalala. Ja. Okay. Lauf! Run, boy, run. Wo is der Holei? Uff den Dom oder Bronzong. I denk, was is denn des für e Kabuschelviech, du? Oh, au. That hurts. Runter. I bin gar net addicted, gell? I kannt eigentlich. Okay, i kannt nimmer. Was des? Derf i schnell reisen? Okay. Dann werden wir den Prof-Bericht erstatten. Ja, ja, 37 Pokémon können wir, ist gut. Ja, ist weg, ja. Was? Weiter. Wir schlafen jetzt mal bis am nächsten Morgen. Zumindest das Pokémon wieder e bissel fit sein. Was, is jetzt schon finster worden aus? Ja, lol. Ups. Een Ton. Wo geht's eigentlich da hie? Was willst du mit dir? Ah, fertige. Können wir jetzt? Wir könnten jetzt rein theoretisch da, oder? Hä? Hutsch. Agerok. That's a mess. Because it's kaputt. Yanma. Ja, viel Spaß mit Pikachu. Dönerblitz, bitte. Gib mir mal, ja. Oder wo wir hin? Ja, jetzt. Ach so, wir haben, oh Gott, ich bin so dumm, ich bin so dumm, ich bin so dumm. Ich bin so dumm! Ja, dort waren wir ja schon. Kann man mal schön bitte, bitte schnell laufen, schnell reisen, danke. Map. Wir können jetzt über Kletterklippen gehen, weil da waren wir noch nicht. Da waren wir schon im Elyse-Bergpfad. Da ist noch ein verstecktes Item und da auch. Gehen wir jetzt über die Kletterklippen da rauf. Vielleicht auch gleich da rauf. Ich glaub, der Ort ist ganz angenehm. Was liegt denn da rum? Ein Volltrefferling. Kling, kling. Aber weitläufig ist das Gebiet schon. Ja, wir leben ja schon, du. Schafft das? Gut. Das nehme ich dann natürlich gerne mal mit. Gerne mal mit, wollte ich sagen. Kraut nehmen wir mit. Nosgorgel haben wir noch. Was für ein Level haben jetzt eigentlich die? Bin ich vorher vielleicht schon mal ein bissel zu weit gegangen, weil die dann so overlevelt waren? Ja, ich denke. War ich schon in einem Gebiet, wo ich eigentlich noch gar nicht hin sollte. Burn, burn, burn. Burn like fire. Burn like fire. Kann man den noch fangen, oder? Also wenn du im Pokéball drin bleibst, darfst du mitkommen. Machen wir Rambazamba mit so. Hä? Ah, das ist nix. Sag ja. Was ist denn das für ein Baum? Zur Hilfe! Oh. Tangoloss geworfen. Scheiße, gelaufen, Zitrobeeren und Sinelbeeren. Da nehmen wir mit. So, kann man jetzt da drin schwimmen oder nicht? Ich glaub nicht, ich glaub, das ist bloß Deko. Aber sicher sagen kann das nicht. Sicher sagen kann das nicht. Was ist da schon wieder? Was ist da hier? Nix. Ja, ich weiß ja auch nicht. So. Eisenbrocken nehmen wir natürlich auch mit. Nehmen wir alles mit. Oh, Geowaz. Hello, Geowaz. Maschuk. Na, bringt nix. Ah! Rein! Die do Nahkampf ducken sollen. Hallo, noch a wenig weiter leveln. Wow. Do unten is der Höhlenausgang. Ja, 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 ja. Ja, seh ich mich. Da seh ich mich auch. Oh, das war knapp. Apollo, make your job great again. Maschk. Nahkampf. Destroy it like you did it never before. Du hast doch gar keinen Plan. Du weißt doch gar nicht, dass es mich gibt. Kennst dich nicht aus. Bist dann aber keiner gelegen. Du rennst ja die ganze Zeit, du kriegst ja nichts mit. Also, so ein Nahkampf, wenn man den voll gelevelt hat, ich glaub, der tut schon böse weh. Leistungssonde, ui. Thank you. Haben wir irgendwas anderes? Tankalos. Da liegen ein Haufen Sachen umeinander. Energize Ball. Was hab ich da gehört? Ah, das war so Magnezone, fliegt da umeinander. Und schaut aus wie eine 3-Bit-Nachbildung von seinem Selbst. Ha! Schlecht, Game Freak. Schlecht. Atsch! Come on. Yeah, we gonna catch it. Right here. Klasse, Mann. Wir haben ein Kamerlat gefangen. Hallo? Dürfen die auf meinen Sneebos zugreifen, bitte? Okay. Oh, Kokos-Knacksel. Find ich ganz nice. Jo, Kleiner. Was geht denn? Der hat gesagt, du bist jetzt erst einmal gefangen. Ja, ja, erst einmal Ruhe. Und dann kümmern wir uns um deinen Artgenossen dort hier vorne. Perfekt. Wir verstecken uns mit zwei. Dreh dich um. Geh weiter. Bist du Guter? Ja, bist du Guter? Dreh dich um. Dreh dich um. Ha! Aber ein schwerer Flammenwurf, gell? Ich hätt gerne Burn. Dann. Keine Information vorhanden. Ah. Verbrennung macht Kriegerzüge Kraft der Wildnis. Aha. Ich würd sagen, mir werfen einfach schon mal was. Knirksel. Get in. And stay in. Oh my gosh. I can't believe it's getting in. Holly jolly Christmas is the best time of the year. Dann lauter so kleine Stupserl. Ich mein, ich seh's ja in Ordnung, ich kann aber gar net böse sein. Was? Dreh di um. Jetzt hab ich gesagt, das sieht sich um, aber es wollt irgendwie net. Geh weiter. Kamaubi. Kaumaladl. Ah, schau, hier is ja nix bei uns zwei. Best friends forever. Is da noch was? Außer Blümchen? Okay, ich seh so gut wie gar nix. Wo hammer denn map-mäßig? Alles klar. Mir hammer schon Welt. Gehn mer wieder hoch. Königsblatt is schon mal gar net so schlecht. Zupfen da und das umeinander. Und ein paar so Zitrusbeerenbäume. Weg damit. Kann man alles so hauen. Kleinstein. Na komm. Ah, das schloft. Alles klar. Maschok. Mir haben erscht zwo Bronzel gefangen. Oh, was ist denn da los? Ja, das ist ein Pokémon-Stream, verstehen Sie? Er wird schnu. Oh Gott, jetzt check ich erscht. Moin! Mungotbeeren? What the fuck? Okay. Ah! Hallo Kinder! Ja! Hat ein bissel gedauert, aber ich hab's gecheckt. Give me some Bronzel. Hat wirklich ein bissel gedauert, aber alles gut. Musst du arbeiten? Net, oder? Ich möcht ein paar Shinies sehen. Wart. Wart, den Wunsch kann ich dir sogar erfüllen. Ah, scheiße, ich kann unterwegs net auf mei Box zugreifen. Wart, wart, wart. Doc? Na, lieg im Bett mit 39 Grad Fieber. Oh. Schlecht. Schlecht. Wo han die? Fragen Sie mich was Leichteres. Ich glaab, die hab ich extra gelagert. Numero uno. Selbst gefangen. Und Numero dos. Von einem Zuschauer geschenkt gekriegt. Genau. Apropos Pokémon, mir könnten wieder mal ein bissel durchtauschen. Möcht Evoli mitnehmen. Und jetzt fragt sich nur für was. Ah, na, anbei, gute Besserung, wie. Das wird schon wieder. Uff. Und Numero tres kommt jetzt, oder wie? Okay. Numero tres. Ah, uno, dos, tres, cuatro, cinco. Weiß ich noch net. Ich wollt erscht einmal die Story durchhauen und dann vielleicht hunten gehen. Hätt gern noch Shiny Evoli. Magmar, soll ma Magmar noch entwickeln? Is doch wurscht, ja, so viel Entwicklungs-Items. Aber ja, noch einen für die. Tauschkabel. Und ich hab keinen Magmasierer. Oh no. Ja, hast recht, passiert doch nix. Auf mit der Ruhe, Kinders. Wir schaffen das schon. Na, vorher das auf alle Fälle, deswegen wollt ich ziemlich schnell die Story durchhauen, dass ma dann zu sinnvolleren Aufgaben übergehen können. Du Scheinhirn. Jetzt nemm ich das mal mit. Kann ma wieder mal ein wenig entleeren. Ich bin schon wieder so vollgestopft. Fast so vollgestopft wie mei Aldi. Was? Der war jetzt so schlecht. Yep. Können ma Schock entwickeln. Weil ich glaub, das bleibt im Team. Das Ding is cool und ziemlich stark. Und der war jetzt echt schon so langweilig, dass du bei mir im Stream zuschaust. Das is ja der Wahnsinn. Das is ja der absolute Wahnsinn. Für was heilt der nie? Ich kann schlafen. So, sollt ma noch irgendwas machen im Team? I don't know. Magmar bleibt aber mal. Da können ma machen, mal schauen, was ma noch lernen können. Müsst noch Hausarbeit schreiben, ich druck mir aber noch ein bissel. Ja, ich kann das verstehen. Risikodeckel, weg damit. Das kann ich sehr wohl verstehen. Ist ja nur noch Kampfattacken. Eigentlich ja nix. Abgabetermin is morgen. Ja, okay, dann kann ich's erscht recht verstehen. Dann hat ma aber so einen Druck. Immer dieser Druck. Ich kann das nicht verstehen. Sollt ma vielleicht vorher noch mal ein paar Items herstellen. Oh. Oh. Ja, aber wie? Du musst doch dann eine Nachtschicht machen. Das is auch schon wieder nix. Das is auch schon wieder scheiße. Das is schlecht für die Gesundheit bei 39 Grad Fieber. 25. Dann gib mir nochmal 5. Nur 21 Tränke? Oh, wow. Sonst noch was ändern? Evoli wird später entwickelt. Aber es heißt, man soll sich schonen. Also ist Hausarbeit schon ein bissel widersprüchlich. Ja, hätt ich aa gesagt. Du brauchst ja Ruhe. Du musst ein bissel zu dir kommen. Oder so. Moin Meister, ich loss Magmar do. Musst dich schonen. Nemmen mer do mit, was hammer denn eigentlich vorher noch gefangen? Ja, was des, wenn des so unsortiert is, warum hab ich ko einheitliche Tasten zum Zurücksenden? Knaxel, Knaxel kann ma natürlich aa mitnemmen. Knaxel war schon cool. Skorgro aber auch. Gut, ich mein, ich hätt's vor 3 Monaten schon schreiben können. Seriously? Mäh. Wie viel Seiten umfasst denn die Hausarbeit? Nur mal so. Für Dumme. Ach, Knaxel kann ma instant entwickeln. Da mal mit. Oh, Drachenklaue. Netfall, Netter 4, auf Schriftgröße 12 Arial. Netter. Das lässt sich aa ganz schön tippen, du. Ein wütender Angriff, danach fixiert sich dann. Ah. Mal weg. Netter. Des losst sich aa ganz schön tippen. Ah, Angriff hammer schon auf 3. Ach, nein, eh net. Sonst noch keine Werte. Verteidigung braucht einen Spezialangriff. Was? Wutanfall mega. Ich hab Risikotackle weggehaut. Ja, aber. Ja, muss ich dann nochmal kicken. Knaxel, nein, machen mer eh net. Is des noch, weißt du, ob Wutanfall laggt und ma dann verwirrt is oder ob Wutanfall nur laggt in Arceus? Weil die anderen Teile war's ja so, dass der Angreifer dann verwirrt war. Oh Gott, ich hab Pikachu noch gar nix gesteigert. Deswegen is so schlecht. Uff, ob's bei Arceus so is, keine Ahnung. Na, mal gucken. Also mal das Spezialtraining. Angriff nemm ich aa noch mit bei Pikachu. Eigentlich kann ma bei jedem Pokémon alles boosten, weil's eigentlich egal is. Ja. Her damit! Ich krieg a super vollpumptes Steroiden-Pikachu. Oder noch was? Verteidigung und Spezialverteidigung. Ah, eine, Tolga! Hab des Spiel leider net. Warum nicht? Wie können Sie es wagen? Haare schneiden, Donnerstag oder Freitag? Keine Ahnung. Jetzt hammer sonst noch etwas zum Boosten. Spezialangriff. Bissel Spezialangriff hammer doch bei Knaxel. Ah, is doch wurscht. Rein damit. Solang mer's haben. Weil ich glaub, mir han grad ziemlich nah dran am späteren Team. Eine. Egal. Switchert ununterbrochen, meine Schwester ist jetzt nur mit der PS5. Nur mit der PS5. Du bist so arm. Du bist direkt an der Boarmer. Ich hab echt Mitleid. Schwer. Okay. Endlich, wenn man nicht gleich. Ja, es ist wirklich eine tragische Welt, in der wir leben. Es macht manchmal echt keinen Spaß. Machen wir jetzt lauter Steroiden-Pokémon draus. Ist mir jetzt egal. Alle pushen. So, jetzt nur noch die wichtigsten Werte. Der Sound macht Spaß. Also jemand, der wo jetzt Kopfweh hat, der hat ein Problem. 270 KP auf Level 55. 56. Mies, Kleini. Verteidigung. Ah, haben wir Special Attack. Spezialverteidigung. Knirksel. Angriff. Innet. Spezialangriff. Gehen wir kopieren damit. Scheiß die Wand an, wir haben es. Evoli wird später Nachtara, also brauche ich KP. Verteidigung und Spezialverteidigung. Gibt's bei Arceus eigentlich auch Arenen, Orden und Pokémon-Liga und so? Nöp. Bei Legenden Arceus spielst du in der Vergangenheit und da gibt's eigentlich noch gar nix. Da können die Leute noch nicht einmal richtig Pokébälle in die Hand nehmen. So ungefähr kannst du dir das vorstellen. Haben wir denn da? So. Also zu dem Zeitpunkt können sie noch nicht einmal richtig Pokébälle in die Hand nehmen. Es wird zwar später nochmal ein bissel anders, was ich jetzt schon mitgekriegt habe. Also man kann später nochmal ein bissel gegen andere Trainer kämpfen, aber grundsätzlich ist das noch nicht so vorgesehen. So, passt. Da weiter. Wo müssen wir denn eigentlich hin? Da uff. Hui! Also, nein, es gibt keine Arenen, leider. Es gibt nur einen Haufen wilden Pokémon und ganz selten Trainerkämpfe. Aber es zählt wirklich zur absoluten Seltenheit. Mal Knacksel in Erscheinung gesehen. Okay, ist so semi-groß, ich hab mir's größer vorgestellt. Open World? Yep. Was heißt Open World? Es sind sechs Teilabschnitte und jeder Teilabschnitt hat eine bestimmte Größe. Aber die sind so groß, als wär's eine Open World. Nicht 100%. Ja, so wie Assassin's Creed. Ja, das ist ein guter Vergleich. Also ich bin jetzt da in der Welt, wo ich bin, Open World, und die ist so groß. Und es gibt eins, zwei, drei, vier, fünf Teilgebiete. Ich glaub, das ist noch eins und dann ist Ende. Aber die Teilgebiete allein sind schon um einiges größer als allein die Naturzone zum Beispiel in Schwert und Schild. Ja, eigentlich schon ziemlich cool. Für Leute, die wo nicht unbedingt das brauchen, dass man unbedingt kämpfen muss und so und Arenen nicht brauchen, für die ist das toll. Wie zum Beispiel für den Manuel ist das voll unangenehm, weil der sagt, er möchte am liebsten die ganze Zeit nur kämpfen. So ist vom Konzept sehr nah an Pokémon Go. Hallo? Hallo, hallo, wollen Sie kämpfen? Okay. Dürfte reichen. Wie steht's es zu Pokémon-Karten? Boah, warte mal. Ich hab noch ein paar von früher. Manuel, glaub ich, eher nicht so. Aber ich hab noch einige. Unter anderem auch. Und ich glaub, die zwei Karten sind relativ selten. Aber ich hab halt absolut keinen Plan von der Materie. Mal ein wenig Zoom. Dieses komische Mewtwo. Ich glaub, das ist Delta-Spezies Mewtwo. A Shiny Yammer. Shiny Entei. Gut, Tornupto EX ist net so brutal. Arceus Level X, Brutalanda Level X. Und die untere Hälfte der Suicune/Entei Legends Karte. Das, glaub ich, sind so meine seltensten Karten. Aber ein paar hab ich noch. Von damals, als wir alle noch jünger waren. Ja, kannst du mal. Wennst Zeit und Lust hast, ich mein, der ist ja langweilig, oder? So. Zoom, Manuel kommt wieder weg. Weil da in der offiziellen Game bin ich komplett raus. Jetzt mal aber ja. Du hast so viel Zeit, das ist langweilig. Warum hab ich eigentlich die Sachen nicht zurück in die Lagerkiste da? Ich Dödel. Ich weiß es nicht. Boah, das war aber knapp. Evoli schon Level 13. Hau ab. Hoch. Gerok. Gehen wir weiter. Hello? Hello, girls and boys. Ja, ja, hab die Start. Sind die Karten alle im guten Zustand? Gut, ja. Einwandfrei, nein. Die han jetzt net in Schutzhüllen gelagert worden die ganze Zeit. Also das net. Das kann ich dann schon mal verneinen, aber sie sind im guten Allgemeinzustand. Spielbar. Oder sammelbar. Sauviech. Du siehst mich nimmer. What, Wifi? Oh lol. Hör mal auf. Ha, gut, dass ich den scheiß Nerv gekommen hab. Mama hat nämlich gesagt, ah, wirf alles nei, Mülltonne. Ja, ja, ist doch nicht schlecht. Ja, befassen damit. Da ist noch eine Wehranlage da hinter mir. Also Special-Karten liegen schon herum. Warum sammelst du nur aktiv? EP Bonbon M. Oh Gott, jedes Mal, do steht Arceus, ja, hau doch ab. Dabei is bloß e Statue. Nur eine Statue. Die steht do einfach so rum. Er is emol ziemlich aktiv, also Produkte in Originalverpackung und bestimmte Sets mach ich auf. Mach e Master Sets. Ah. Cool. Ja, bei uns war das. Ja, wie alt war ma do? Keine Ahnung. So 10 bis 15, da hat ma die dann gesammelt und das war dann wieder ganz cool und man hat aber nie so richtig gewusst, was für Karten das selten sind und welche net. Es war uns irgendwie ja egal. Wir wollten halt unsere Pokémon zusammentauschen. Wir haben aber ehrlich gesagt nie gekämpft damit. Wir haben immer nur getauscht und gesammelt. Und die sind halt bei mir so die Überbleibsel. Dann hat ma da wieder mal EX-Karten gegen andere EX-Karten getauscht. Und. Was? Als ob. Als ob. Ohne meinen Snieboss sag ich nichts. Na komm. Also. Ja. Ja, wo losgehen? Ja, dann sonst liegen da nur noch ein paar so kleine EX-Karten umeinander oder Level X-Karten. Ich glaub, ich hab net so, nimmer so. Is es e Promokarten gewesen? Möglich, ja, mal schauen. Ich weiß gar net, ob's die so offiziell gegeben hat. Aber ich glaub, die war beim Pack dabei. Beziehungsweise die kann da bei einer Boosterbox dabei gewesen sein. Wow! Chill mal, Brudi. Machst du Kiste kaputt? Ah, nicht sehr effektiv. Knorxel. Palkia, Dialga? Und da unten steht Arceus. Haben wir schon wieder die besseren Protagonisten da beieinander. Da freu ich mich aber. Das is e Kisti. Die Promo ist bei 10 und der untere Teil von Legenden Arceus und Suicune bei 35. Aber die Preise sind aber grundsätzlich nicht schlecht. Da hat sich das lange Aufheben ganz schön rentiert für mich. Und neu da wie Karten im Wert von 200 bis 250 Euro umeinander liegen. Also, grob überschlagen. Weil die Level X und EX-Karten werden wahrscheinlich so für 2 bis 3 Euro schwanken, schätze ich mal. Ah, mach ich mal. Fotografier das einmal alle, dann kannst du das anschauen. Volteball! Grüezi, Volteball! Wie geht das denn? Leck, das Ding ist ganz schön, ganz schön stark. Aber ja, die können wir uns mal anschauen. Ich muss aber vorher noch die regulären Karten aussortieren. Weil ich hab da noch voll so 0815 Karten drunter. Und da kriegt man doch aber nur so 1, 2 Cent pro Karten. Glaub ich. Lieg ich da richtig? Also wenn's a ganz normale Karten ist. Pokémon da schon wieder. Geht schon wieder zu wie im Daumenschlag. Netze. Wo ist denn Evoli? Evoli. Hackst du es auf? Kiste. Freihändig. Was ist jetzt? Hallo, Handy? Was ist los? So. Was ruft denn der neue Summon an? Giorock. Mogelbaum. Mogelbaum fangen wir jetzt noch. Erstmal. Erstmal. Hast du alles verhofft? Oder nicht? Du weißt dann nicht einmal, wo ich bin. Okay, weißt schon. Shit. Dip, dip, dip. Mei, wie, mir fällt grad was ein. Das letzte Mal, wie wir essen waren bei euch, da warst du nicht da. Da waren wir ganz, ganz doll traurig. An am Samstag. Boah! Ja. Ich sag jetzt einfach mal ja, ich glaub, es war wirklich Samstag. Warum, sag jetzt ja nicht, du arbeitest Samstag nicht. Dann müssen wir ab jetzt wieder Sonntag essen gehen. Oder so. Da war ich und denken, Pokémon Go spielen. Das war Ausnahme. Alles klar, Meister. Oh, wow. Bist du schon neu? Zack, erwischt. Passiert. Dialga. Ja, mir gehn jetzt emol weiter. Kemmen mer uff kein grüner Zweig net da. Mir zwar. Hoppala. Oida. Nebulak. Nerv mich net. Ja, hast eh recht, wenn ma a bissel frei hat. Das passt schon so. Snippers. Oh. Das war mir so klar. Das war mir so klar. Wer seht mich? Achso. Hau ab! Darf mich das einfach angreifen, du spinnst du eigentlich? Da haben wir die fein nimmer lang, das sag ich dir, was ist. Da ist noch so. Meine Tasche ist voll? Sag mal. Schau mal jetzt auf. Hört. Müssen wir irgendwas craften? So. Dann geben wir Knacksel einen Level-Up-Stein da. Ist ja schon wieder gut. So, Luxtra, du drehst dich jetzt ein bisschen um. Und ich greif dich dann von hinten an, dass du ganz erschrocken wegläufst. Ja? So. Fangen wir. Da ist Rotom. Also, hau doch ab. Du jetzt Pseudo-Legendary-Viech. Ist ausgebrochen. Ja, Knacksel, musst jetzt hinkriegen, es hilft dir nicht. Was? Tangalos. Ja, ist klar. Wie viel Schaden machst du bitte? Hoppala. Huh. War nicht so geplant. Danke. Warum nicht gleich so? Level 55 bloß. Okay, das dürfen do Air-Kräfte, dürfen do reichen. Oh! Ja, is nicht sehr effektiv. Aber zwoater Knirscher tut weh. Ja, okay, der reicht. Weil Death Drop, oder? Kackvieh. Los, Pikachu. Knakrack, mega gutes Pokémon. Yes, Sir. Die Entwicklung kimmt jetzt dann aa bald. Ja, nerv mich net. Ich müsst eigentlich mei Knacksel. Ich hab bestimmt kein Beleber net gebaut, ne? Ja, gut, zwar Fittleuche mehr. Das hätt ich aber eigentlich schon gern dabei. So zum Kämpfen und so. Das is jetzt saublöd gelaufen. Na, gehn mer nochmal zurück. Muss sowieso Inventar entleeren. Alles raus aus dem Inventar. Es sollte werden ein bisschen mehr Alarm. Gib mir wieder bitte ein kleiner Beleberbau. 10 net. Mal fünf mit. Nur einen bestimmten Platz an. Ja. Es begrenzte Besitzer auf die Slots. Die lassen sich aber noch erweitern gegen Währung, also gegen Gold, gegen Pokédollar. Ja, aber den ganzen hab ich noch net erweitert, weil das kostet irgendwann mega viel Gold. Uff, super nervig. Yep. Im Vergleich zu den normalen Pokémon-Teile super nervig. Aber wir entwickeln jetzt gleich noch Knacksel. Ja. Ja. Oh yeah! Ich brauch meine 5000 Platz, sonst bin ich jedem vollen Beutel genervt. Kann ich wunderbar verstehen. Kann ich zu 100 Prozent verstehen. Ja, ja, is gut. Is gut, ich bin ja eh schon wieder weg. Mann, ey. In was für Richtung müssen wir denn da? Na, runter bitte. Aber bei dem Teil is es eigentlich net so nervig. Man kann am Anfang relativ weit ausbauen mit wenig Geld. Und es kostet halt pro Staffelung mehr. Aber bis da man da hinkommt. Oh Gott. So. So, mal in Ruhe. Gehen wir da hoch? Ah, hoppala. So. Jetzt sind wir wieder da, wo wir vorher waren. Sicher, 6 Minuten. Is ja ganz klar. Du kleines, verrücktes Kackvieh. Was? Boah. Okay, das is nochmal e Stickl größer. Dude! Bist du riesig. So, jetzt schauen ma, dass ma noch den vierten Boss hiekriegen, bis dass ich dann Schluss mach. Ein kleines Voltobal dreht seine Runden. Oh Gott, das war's aber zu. Nice. Was haben ma da noch? E Riesen-Luxio hupft da umeinander. Das kann ma aa noch fangen. Ansonsten is da grad net so viel los. Ah, weil da hinter der Boss kommt. Hahaha. Du hast mich net gesehen. Du weißt net einmal, wer ich bin. Ich bin dein engster Freund und dein größter Feind. Okay. Passt. Ah, da geht's Schneegebiet da. Hab schon gedacht, wann das kommt. Okay. So, vielleicht nochmal speichern vorher. Boss Nummer 4. Ah, da is der anner Lutscher wieder. Ja, da freu ich mich aber. Willkommen in der Hoheitsstätte von Elektroball, dem Mondgruß-Kampffeld. Ich mag dir zwar einige Hindernisse in den Weg gelegt haben, doch ein Teil von mir wollte auch, dass du es bis hierher schaffst. Vielleicht sind es ja die eigenen Widersprüche, an denen der Mensch wächst. Ich, Tsubaki, wurde in Diamantclan geboren, daher sehe ich es als meine Pflicht an, dem ehrwürdigen Sinnoh Freude zu bereiten. Ich will meinen König beschützen. Wenn du glaubst, mich besiegen zu können, darfst du gerne dein Glück versuchen. Ich glaub, ich hab eh verloren. Na, mach mal! Is okay. Ja, wie, du hast drei Pokémon? Michst du mich verarschen? Jetzt gehst du mir her und haust mir das Gunzeig weg. Okay, haust das net weg. Das tut weh. Oh, tut richtig bös weh. Denn sag Premiere! Wupp, wupp. Und dann gleich mal machen wir Danke. Ja, vielleicht gleich mit Knakrack eingesehen. Okay, Knakrack is schläfrig. Sehr suboptimal. Wechseln wir auf Tornupto. Aber das Pokémon funktioniert anders. Das funktioniert jetzt wieder in der Zugreihenfolge diesmal. Phantom Parade. Leon Scara. Is aber auch unfair, dass er schon wieder drei Pokémon gegen mich einsetzen darf und ich bloß eins hab. Hä? Hä? Aber egal. Ich beschwer mich nicht. Du bist minimal überlevelt. Also sei Skuntank war Level 49. Oh nein, ich muss Text vorlesen. Ich hatte nicht genug Zeit. Mit etwas mehr Zeit hätte ich mein Pokémon stärker machen können. Diam sagt mir immer, dass Zeit ein wertvolles Gut ist. Ist das etwa das, was er damit meint? Der Diamantkleine und das ehrwürdige Sinnoh sind ein endloser Quell der Weisheit? Lass mich raten. Jetzt willst du die Lieblingsspeise des Königs wissen, um Ruhegaben herzustellen, habe ich recht? Ja, schon. Allerdings kann ich dir nicht weiterhelfen. Denn ich habe Elektroballs Lieblingsspeise vollkommen vergessen. Du bist ein Arschloch. Bist du jetzt etwa wütend? Das wird dir aber auch nicht weiterhelfen. Ja, richtig, richtig, Arschloch. Ja, ja, is a kleine Snitch. Wart einmal, was hat dann der Diam wieder für Stimm gehabt? Tsubaki scheint es dir ganz schön schwer zu machen, Mano. Ich habe ganz vergessen, dir zu sagen, was Elektroball gerne isst. Tut mir leid. Diam. Was ist? Ich hab dich genau gehört. Warum willst du jemanden wie Mano bloß Elektroballs Lieblingsspeise verraten? Du bist der Anführer des Diamantclans. Die Galaktik-Expedition kann dir doch egal sein. Tsubaki, du hast doch den König in Rage gesehen, oder? Er hat seine Kraft nicht unterdrückt und leidet sichtlich darunter. Hattest du bei diesem Anblick gar kein Mitleid? Unfug. Er wurde vom ehrwürdigen Sinnoh auserwählt und ist außer sich vor Freude. Jeder wird der Prüfung gestellt, die auch Leid mit sich bringen. Daran wachsen wir. Die Rage des Königs soll eine Prüfung des ehrwürdigen Sinnohs sein? Das sehe ich anders. Deswegen unterstütze ich Mano. Es ist ohne Belang, ob der Diamantclan oder der Galaktik-Expedition angehört. Außerdem wollte ich ihm nur verraten, was die Lieblingsspeise von Elektroball ist. Ich wollte ihm auch gleich ein paar Brocken Knirschmineral geben. Ja, da war ich schon bei. Und jetzt hilf Mano dabei, die Ruhegaben herzustellen, Tsubaki. Got them! Ja, ja, schon kapiert. Ich bin und bleibe schließlich ein Wächter. Ich werde die Ruhegaben herstellen. Ja, das ist jetzt aber auch das Mindeste, was Sie tun können. Hier hast du deine Ruhegaben. Es ist genug davon da, du musst Elektroball nur damit treffen. Allerdings bezweifle ich stark, dass jemand wie du es tatsächlich besänftigen kann. Elektroball verfügt über enorm ungeheure Stärke. Dann speichern. Ja, danke schön. Danke schön. Danke schön. So. Bist du wirklich so töricht, so einen Elektroball herauszufordern? Ja, sichi. Du hast Mumm. Das muss man dir lassen. Aber sei gewarnt, in einem Duell gegen Elektroball innezuhalten käme einem Todesurteil gleich. Okay, ich muss mich extrem viel bewegen. Ja, da freu ich mich aber. Boah. Ja, freilich, Elektroball sitzt jetzt wahrscheinlich dabei. Ja, sicher sitzt im Baum. Okay, dann schauen wir uns mal seine Attacken an. Oh, wow. Oh, wow. Was, mich verfolgt da einer, was? Alter! Oh wow, oh wow. Oh wow. Diggi, was ist los mit dir? Is echt wahr? Boah. Na. Okay, ja, nimmer ganz so viel Leben. Sehr ungut. Boah. Boah. Langsam gewesen. Ei, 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 ei. Wenn du siehst, dass Electroball kurz davor ist zu explodieren, solltest du dich schnellstens von ihm entfernen. Direkt nach der Explosion hast du die Chance, den Pokémon-Kampf zu verwickeln. Ah, alles klar. Ja, sichi. Zumindest weiß ich jetzt, was auf mich zukommt. Oh. Hallo? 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 So. Wow. Puh. Mal schnell durchschnaufen. Ja, is mir Jacke wie Hose, mach, was du willst. Nein! Ja, is gut. Hab's kapiert. Was ungut? Ungut. Okay, alles gut. Nein! Ja. Komm, weg, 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 weg. Boah. Nein! Bitte triff, danke. Gott. E bissel fern. Nein! Oh Gott, ich hätt net gemoant, dass das Ding so schnell kimmt. Ja, ja, alles klar. Alle guten Dinge sind drei. Alles mit der Ruhe. Okay, das Ding hat Energieball, das is net so nice. Und es reicht net. Wie hat mir dann das jetzt noch? Und schon wieder das. Meine Kack-Elektro-Teil. Okay, ko Para. Nice. Wie? Wie sollt ich gegen das Ding kämpfen, wenn mir die ganze Zeit so dumme Kackkugeln nochflogen? Ja, als ob. Ja. Ja, nee, is klar. Wo soll ich denn hie? Bitte ko Para, bleib einfach so, wie's bist, danke. Kann ich net brauche, kann ich net brauche. Boah. Nein, oh, komm schon! Alter. Jetzt aber zu ungeduldig für das Pokémon. Okay, na, jetzt kann ich bitte. Wart mal, kann ich bitte schnell draufgehe, danke. Das wird nix. Am Anfang is aber zu viel Schaden kassiert. Ja, wie? Wo soll ich denn hie? Dummes Dreckspoll. Ich war net einmal im Rahmen drin. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Okay. Nein! Ah, Scheiße, ich war zu übermütig schon wieder. So, und das war's mit dir. Na, Glück. Let's go! Es muss reichen, es muss reichen, es reicht. Puh. Ah. Ja. Ich schalte aber jetzt wieder. Puh. Ja, gar nimmer so groß. Blitztafel von Lectoball erhalten. Was in aller Welt? Ich habe euch dabei geholfen, die Ruhegaben für Lectoball herzustellen, aber jetzt ist es von Trauer erfüllt, da der Segen des ehrwürdigen Sinnohs dahin ist. Ja, für mich sieht es eher erleichtert aus, weil es von großem Leid erlöst wurde. Oh, komm schon, Diam. Was denkst du dir nur, weil du nichts anderes sehen willst? Deine Standpauken sind mir egal, aber was, wenn mich der Zorn des ehrwürdigen Sinnoh trifft? Ankunft pünktlich nach Zeitplan. Was machst du denn schon wieder hier? Ich will etwas berichten. Nach der gemeinsamen Reise mit Mano sind mir gewisse Dinge wieder eingefallen. Und zwar Dinge über die Welt, in der ich mich befand, bevor mein Gedächtnis verlor. Die meisten Menschen dort fingen Pokémon und lebten Seite an Seite mit ihnen. Die Menschen und Pokémon verstanden sich gut miteinander und unterstützten sich gegenseitig. Und unter den Menschen gab es solche, die sich selbst Pokémon-Trainer nannten. Sie arbeiteten hart an sich und ihren Pokémon und maßen sich zahlreichen Pokémon-Kämpfen miteinander, um stärker zu werden. Durch die Kämpfe gegen andere Trainer und deren Pokémon lernten sie sowohl ihre Pokémon als auch ihre Gegner besser zu verstehen. Nur Seit an Seit können Menschen und Pokémon neue Wege beschreiten. Kein neues Zeitalter wird hereinbrechen, solange wir die Pokémon fürchten und glauben, nur sie könnten stark sein. Verstehe. War es in deiner ursprünglichen Welt auch so, Mano? Ja. So ist das Leben also in anderen Welten. Aber natürlich, jetzt ergibt alles Sinn. Damit wir den Pokémon helfen können, stärker zu werden, müssen wir zuerst an uns arbeiten. Nur wenn ich mein eigenes Potenzial entfaltet habe, kann es auch mein Pokémon tun. Ob es das ehrwürdige Sinnoh erfreuen wird, dass ich zu dieser Erkenntnis gekommen bin? Diam, erzähl mir noch einmal von den Lehren des ehrwürdigen Sinnohs, die im Diamantclan überliefert werden. Schon gut, schon gut. Dann spitz mal die Ohren. Lass nicht die Trauer dich bezwingen, lass deinen Zorn nicht freien Lauf. Sei zur Freundschaft stets bereit. Lass nicht die Trauer dich bezwingen, lass deinen Zorn nicht freien Lauf. Denn wenn das ehrwürdige Sinnoh trauert, dann steht still der Fluss der Zeit. Bravo, bravo. Ich hoffe, dass ihr alle nun nach größerer Geschwindigkeit eurem nächsten Halt entgegensausen könnt. Und für Mano ist nächste Halt natürlich der nächste König. So, diesmal sollte ich meine Rückkehr nach Jubeldorf ohne Zwischenstopp antreten können. Vielleicht kann jemand wie du den Menschen von Hisui ja zeigen, dass man sich vor den Pokémon nicht fürchten muss. Jedenfalls werde ich nun Expeditionsleiter den Boko Bericht erstatten. Ich empfehle mich. Unsere Geschichte in Ehren halten, nach einer besseren Zukunft streben. Vielleicht ist genau das, das ehrwürdige Sinnoh als Schöpfer des Universums und Gebieter über die Zeit von uns verlangt. Jedenfalls werde an mir arbeiten, damit ich Elektroball zu neuen Höhen verhelfen kann. Okay, Kinders. Das war ja jetzt ganz, ganz überhaupt nicht anstrengend. Wo geht's da hin? Achso, da könne mer gar net raffi. Schniebel! Du bist aa nimmer zum Brauche. Wo sollten denn mir jetzt hin? Nach Hause, oder? Ja. Wer wird denn jetzt schon heimgehen? Jetzt geht die Party erst richtig los, richtig los, richtig los. Jetzt geht die Party doch erst richtig los. Da is nämlich noch e bissel Schneelandschaft. Schaut meine Pokémon aus. Kann man noch heilen. Zumindest Knakrack. Evoli is einfach schon wieder Level 30. Hau ab. Da is was, was ich unbedingt in mein Team haben möcht. Ein Elektek. Oh, komm schon. Okay, passt. Volltreffer. Da freu ich mich aber. Elektek wurde gefangen. Ah, da braucht man noch e bissel mehr von. Gibt's bestimmt aa e Boss-Elektek. Ah, da is das, was ich such. Elevoltek. Oh. Diggi, kannst du gern wieder umdrehen. Ich schleich mich ran. bin am Mann. Ich schleich mich ran. Ich bin am Mann. Yes. Level 69, ja, das is klar. Oder darf's normale Metalldrachenklaue sein? Oh, da darf's mehrere sein. Ja, okay, das Ding macht gar net so viel Schaden. Ja, ich mein, das war deutlich mehr. Kimmt ins Team. Ich lieb Elevoltek. Einer von die absoluten Favorites. Also, meine Favorites. Ah, da geht's bergo. Dies ist die Steinpforte. Mir wurde befohlen, niemanden passieren zu lassen. Okay. Aber Haar im Mund. Lecker Haare. Lecker Schmatzefatze. Scheiße. Ja. Is okay. Oh, das Ding hat Kreuzschere, is böse. Muss da über die Gstecken hupfen. Das is der Wahnsinn. Das ist doch der Wahnsinn. Schick mich nicht in die Hölle. Hölle, Hölle, Hölle. Ja. Renn noch weiter in meine Richtung, du Dummbatz. Natürlich. So. Muss reichen. Jetzt wird's Zeit, dass wir endlich fliegen lernen. Es wird Zeit für ein bisschen Fliegen. Hier geht's nicht weiter. Ein bisschen Fliegen, ein bisschen Freude. Blink, blink. Hypnose vom Brunzel. Ich bin schon ganz hypnotisiert. Ich bin hin und weg von diesem Brunzel. Sag ich Ihnen, wie's is. Und du denkst dir so: Nope. Entwicklung möglich. Oh, nice. Kemmer sogar Evoli dein Stream noch entwickeln? Yes, kemmer. Ich mag jetzt zuerst das noch fangen, okay? Dann bist du dran. Nice. Kemmer kämpfen. Flammenwurf. Himbeeren, wo da pflanzt. Da is noch e bissel Knacksel und e bissel Mobile. Ah, Muggelbaum, net Mobile. Noch e bissel Forschungsaufträge erfüllen, das is aa ganz stark wichtig. Cool. Ich hätt jetzt net gemeint, dass es drin bleibt. So. Bevor ma Evoli entwickeln, muss ich was gucken. Es darf nämlich kaa Feenattacke net haben. Ja, genau. Ich möchte nämlich kein Felinara. Ich möchte ein Nachtara. Das nächste von meinen Lieblings-Pokémon. Ja. Warum baut sich das Team Mobile mehr auf wie meine Sammlung von Lieblings-Pokémon? I don't know. Aber es ist so. Steht da so rum. Sniper. Das is ausbrochen. Schade. Fangen ma aa noch. Wo is der Boss? Ja, doch, Bossmusik. Oh lol, is e Boss genasselt. Ja, eigentlich Tangoloss. Tempo und Technik. Energieball. Bitte mach's net kaputt, ja. War ja gar net knapp. Hyperball, let's go. Perfekt. Dürfte reichen. Bissel leveln kannt ma schon, ich weiß net, wie aktuell dass mir mit de Level han. Ich bin e bissel überfragt. Zum Kämpfen war auf Level 49. Die wilden Pokémon, die höchsten, waren so um die 50, 55. Ganz dumm. Oh, Electroball. Electroball. Dim, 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 dim. So, meine Hyperbälle jetzt nimmer weiter verschwenden. Is jetzt schon Nacht? Schau, weil Apollo da is. Entwickeln. Natürlich. Und dafür hab ich sogar Shiny auf Schwert und Schild. Von Nachtara. Na. Lieb's. Standpauke nochmal mit. Tackle. Finsteraura nemmer mit für Sternschauer und Gedankengut nemmer mit für Mimikry. Na. Ja, das Team is fast komplettiert. Es geht nimmer viel aufs Finalteam. Aber gehen wir jetzt mal nach Hause. Geben wir unsere Forschungen ab. Ah, ich hab net viel gefangen. Nein, nein. Das täuscht. Oh, 24.000 Money. Oh, das reicht für Level Up. Sieben-Sterne-Mitglied. Okay, ja, jetzt muss ich wieder zurück, stimmt. Ah, der Chef schreibt. Chef braucht mich. Ja, vorher noch mein Inventory organizen. Or how about that? Okay. Wunderbar. Ich hab da noch so viele Missionen zum Erledigen. Ich weiß nicht, ob ich das einmal später machen. Hast du so? Nee, viel. Okay. Hast du so? Pokéball-Set. Da is Kaffee dabei. Merci. Tät ich ja schon gern ein Ding mitnehmen. Elevoltik. Ein Steinbeschwörer. Kleinstein. Einfach Rotom, weißt du, das ist auch schon wieder. Nice. Ich tät gern Elevoltik mitnehmen. Sorry, Pikachu. Aber Elevoltik is life. Ah. Aber das ist ein cooles Pokémon. Und das war dann sogar schon das finale Team. Glaube ich. Zu viel Donner, okay. Kann nix Besonderes. Gott, wenn Theresa sagt, dass ich Pikachu abgeben hab, dann glaub ich, krieg ich Schläg. Was hast du für Mission? Utensilien braucht's. Sie hätt gern e Octillery. Das is richtig. Lass mich wissen, wenn du mehr über Octillery herausgefunden hast. Wie weit is denn mei Pokédex-Eintrag für Octillery? Ah, da so. Octillery? Net? Ah, is im Koboldküstenland. 5 von 10. Ah, das müssen wir noch ausbauen. Is gut. Is eigentlich nice Gewand. Kleidung kaufen. Oh no, ich kann jetzt Schiebermützen anziehen. Ah, is schon mal ganz cool. Bambushut, Kordel, Kordel. Na, Kopftuch. Na. Na, da was Neues? Nee. Nee. Oder Besitz. Ja, nee, is klar, ne? Hallo, ich bin Ihr Pokémon-Meister. Wer sind Sie? Aber irgendwie hat so ein Ding schon Charme. Sollte ich das wirklich tun? Es ist mir egal. Ja. Ja, Sanderling gängen jetzt gar net. Winterstiefel. Argo Magot. Ja, jetzt richt ma wieder zu. Bananenbrillen. Monokel hämmer noch. Oh Gott, ja, hau ab. Das is. Da seh ich mich voll. Da seh ich mich. Das bin ich. Eins zu eins. Eins zu eins. Da machen wir beim nächsten Mal weiter. Nochmal Sicherheit speichern. Leute von heute. So, Leute von heute. Ah, lass uns kurz ein für Pokémon. Geht's duschen und dann haben wir auf Couch. Genau. Am Wochenend gibt's wahrscheinlich wieder en Stream vom Mando, der kann's nämlich wieder net lassen, denk ich. Hallo, hallo Mando. Kommst denn du jetzt her? Hab dich schon vermisst. Wollt grad beenden. Oder hattest du noch Stau auf der A2? Ja, auf jeden Fall. Streamt der Mando am Wochenend wahrscheinlich wieder Horizon. Könnt ihr euch schon mal drauf freuen. Ich hör den net. Ach so. Kein Problem. Ich hör jetzt auf. Ende. Auf jeden Fall war's das für heit. Am Wochenende is der Mando wieder da mit Horizon. Er meldt sich jetzt grad im Chat, dass er mich net hört, also is er unterwegs. Genau, ansonsten wünsch ich enk e wunderschöne Zeit. Wir sehen uns dann zum nächsten Stream von Pokémon wieder oder irgendwo auf YouTube. Nochmal en schönen Dank an Wii fürs heit dabei sein. Ich hoff, du hast dei Masterarbeit schon fertig geschrieben. Und wir sehen uns. Bis dahin, arrivederci und ciao.